Дьокуускайга республика бастыҥ ыаллара түмсэллэр. Сыл, сыл бастыҥ ыалын быһаарар фестиваль сарсын Өксөкүлээх Россиятынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр буолуоҕа. Салгыы Екатерина Мосова. Хабараан тымныы диэбэккэ Рязанскайдар республикатааҕы фестивальга кыттаары Дьокуускайга кэлбиттэрэ түөрт хонно. Орто Халыма биир бастыҥ ыалын киэн туттуута күҥҥэ көрдөрбүт биэс оҕолоро. Улаханнара хайыы-үйэ студент, кыралара 11 ыйын ааста. Улахан дьиэ кэргэн сүөһү-сылгы тутан кэтэх хаһаайыстыбалаах, Ийэ киһи быыс булан иистэнэр, амарах аҕа уһанар. Эмиэ да нэһилиэк общественнай үлэтиттэн батыммакка, барыга бары кыттан көх-нэм буолаллар. Биһи бөһүөлэкпитигэр танцевальнай паараҕа бастакы миэстэ буолбуппут. Онтон мин бэйэм биир кыыһы кытта две звездыга эмиэ бастакы миэстэ буолбуппут. Улууска былырыын семья семья күрэхтэһиитэ бастакы миэстэ буолбуппут. Рязанскайдар курдук холобур буолар бастыҥ ыаллары бу күннэргэ Дьокуускайга чиэстииллэр. Сыл бастыҥ ыала фестивальга барыта 10 ыал кыттыаҕа. Кинилэр ортолоругар улуус, куорат тумус туттар, эдэр ыал, көс олохтоох уонна спорду өрө туппут дьиэ кэргэн диэн онтон да атын куонкурус кыайыылаахтара бааллар. Маннык бастыҥ ыалларга биһиги бары атын ыаллары тардынныннар диэн, кинилэргэ холобур буоллуннар диэн көрдөрөбүт. Бу ыаллар холобур бэйэлэрин оҕолорун иитиитинэн эрэ буолбакка, общественнай үлэнэн эмиэ көхтөөхтүк кытталлар. Ол курдук чөл олоҕу пропагандалыыллар, спорка да ситиһиилээхтэр. Билигин дойду үрдүнэн дьиэ кэргэни өйүүр араас хабааннаах үлэ барар. Россияҕа дьиэ кэргэн концепцията оҥоһуллар. Онтон Саха сиригэр ыам ыйын 15 чыыһылатыгар дьиэ кэргэн күнэ бэлиэтэнэр. Дьоһун олохтоох ыал Бочуот кинигэтигэр киллэриллэр, итиэннэ сыл ахсын республика аҕа баһылыгын бириэмийэтэ туттарыллар. Онон быйылгы фестивальга бастыҥ ыаллар 25 тыһыынчалаах граны ылыахтара. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.